Оттон норуот умнуллубат кэриэһэ диэн сэрии ыар сылларыгар Чурапчы улууһун күүс өттүнэн хоту көһөрүү туһунан документальнай киинэ сүрэхтэниитэ Чурапчыга буолла. Бу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар. Киинэ устуута Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгин сиригэр-уотугар 2019 сылтан уһуллан саҕаламмыта. 3 800 000 солкуобайы Россия президент граныгар Саха сирин автолюбитель дьахталларын ассоциацията кыттан кыайан, итини тэҥэ 1 700 000 суумма спонсорскай көмөнөн Чурапчы улууһун нэһилиэнньэтин, дьонун-сэргэтин көмөтүнэн үбүлэммит. Чурапчы дьоно биһиэхэ биир үтүө күн киирэн кэлэннэр маннык грант суруйарга көмөлөһүн диэбиттэригэр ону иилэ хабан ыламмыт уонна бу проблеманы өйдөөммүт грант сүүйэн оҥорбуппут. Наһаа элбэх киһи кытынна, наһаа элбэх киһи баҕарбыт бу киинэни. Киинэҕэ барыта 4 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыта. Бу улахан үлэ түмүктэнэн, соторутааҕыта Чурапчы сэлиэнньэтигэр Айыллаан кинотеатрга олохтоохтор өр күүппүт документальнай киинэлэрин сүрэхтэниитигэр сырыттылар. Мин киинэни көрөн бараммын сүрдээҕин үөрдүм, долгуйдум. Уонна ити киинэ бэйэм эмиэ артыыска быһыытынан уһулламмын наһаа бэйэбин көрөммүн үөрдүм, астынным. Улахан баһыыбаларын киинэни айбыт дьоннорго. Урукку олорон ааспыт дьоннорбут хаһан даҕаны умнуллубаттарын курдук буолла дии саныыбын. Наһаа табыллан оҥоһуллубут, тэрийбит дьоннорбутугар айа сүгүрүйэбин. Манна Чурапчы улууһун эрэ буолбакка, бүтүн саха норуотун алдьархайа итэҕэтиилээхтик ойууланар. Улуус өттүттэн бу үлэ күн сирин көрүүтүгэр дьону мунньууттан саҕалаан араас хабааннаах көмө оҥоһулунна. Ону таһынан бу Чурапчылар эрэ буолбакка, республика эрэ буолбакка, бу Россия таһымыгар тиийэ бу документальнай киинэ сырдатыахтаах историяны диэн бэлиэтиибит. Төһө да киинэ устуута хамсык дьаҥын кэмигэр ыытылыннар ыйыллыбыт болдьоҕор түмүктэнэн, бу күннэргэ республика киинэ театрдарыгар көстөн саҕалаата. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.